Dice Eduardo Irigoyen, será recordado como un año horrible para la música irlandesa. Se fueron Sinead O'Connor y ahora Shane MacGowan. Shane MacGowan, Gowan. Shane MacGowan. Y si me lo pronuncio mal, perdón. Shane MacGowan era el cantante de Pogues, que es una especie de puente entre la música irlandesa y el punk celta o el folk, el folk rock. De las Islas Británicas en general, Escocia, Irlanda y el Reino Unido e Inglaterra y Gales aparecen como lugares donde se desarrolló este folk rock, del cual mi grupo favorito de toda la vida, que es Oyster Band, pertenece. Oyster Band fueron de los fundadores del folk rock, incluso unos años antes de que Pogues apareciera. Bien, yo no creo que sean tan importantes para la música irlandesa, aunque fueron emblemáticos, ni Sinead O'Connor ni Shane MacGowan. Ahora, Shane MacGowan tiene un problema, incluso fíjense que lo hice la captura porque sabía yo que esto iba a salir hoy. Es una ocasión en que los Pogues trataron de cantar con los Dubliners una de las canciones clásicas irlandesas, que es The Irish Rover. El vagabundo irlandés, que se supone que era un barco que tenía tantos millones de kilos de tabaco y tantos millones de barriles de whisky, y total que tenía una capacidad de cargamento que ríete tú del mayor carguero que haya en la actualidad en el mundo. Y ese era el Irish Rover, y el chiste de la canción es precisamente cómo se va multiplicando todo lo que tenía en la carga este barco velero, probablemente del siglo XVII y XVIII, ¿no? Y el que está a la izquierda es Ronnie Drew. Ronnie Drew es una de las voces más deliciosas de la música irlandesa. Era un independentista irlandés furibundo. Era un tipo con una clase absolutamente increíble, con esa barba, con ese siempre de traje, se metía la mano en el bolsillo y cantaba, y te enamoraba completamente y te implicaba enormemente en lo que estaba cantando por su capacidad interpretativa. Y junto a Shane MacGowan, pues francamente era como poner a Mike Tyson junto a mí y decir, mira, son dos grandes boxeadores. Pues no es así. Sin embargo, debo decir que siendo que no los considero importantes, pero no sé, esenciales, sobre todo Sinead O'Connor, que hizo mucho rock, que hizo otras cosas que se salían pues del mundo y que se dio a conocer sobre todo muy por fuera del mundo irlandés, de la música irlandesa, es decir, los irlandeses la conocían por la música irlandesa que hacía, pero fuera no se le conoció como una representante de la música irlandesa, sino como una representante irlandesa de la música, si se entiende. Pero Shane MacGowan, como poeta y como letrista, es una de las grandes joyas de los años 80 y 90. Porque no es gente de la antigüedad. Shane MacGowan es más joven, murió más joven que yo, murió de 65 años el día de hoy. Pero este es un fotograma del video oficial de Fairy Tale of New York, el cuento de hadas de Nueva York, que escribió por desafío Shane MacGowan. Precisamente, que no puedes escribir una canción de Navidad en un día aquí en el estudio y con tu estilo. El Pogues le cantaron mucho a la gente marginalizada, a los pobres y a los sin hogar y a las obras de la sociedad, ¿no? Y entonces Shane MacGowan escribe Fairy Tale of New York en una tarde, creo que en el propio estudio, que es la historia de dos sujetos que son absolutamente marginales en la sociedad, una pareja que se odia y se dicen cosas horrorosas en la canción, pero al mismo tiempo se aman inevitablemente, ¿no? Y es un reflejo de muchas cosas que muchos seres humanos viven a lo largo de su vida, estos amores, te odio y te amo al mismo tiempo. La que está a la izquierda, porque lo cantaba con él, porque hacía el papel de la chica que canta en la canción, Kirsty MacColl, que murió desafortunadísimamente en el año 2000, una voz maravillosa, hija de un gran cantante irlandés, precisamente que es Ewan MacColl. Juntos grabaron Fairy Tale of New York, y es probablemente la mejor canción navideña de los años, que se ha escrito desde los años 80. No creo que haya después
de Fairy Tale of New York una mejor canción navideña, dolorosa, dura, tierna al mismo tiempo. Shane MacGowan escribió Dirty Old Town, escribió Brown Eyes, escribió un montón de canciones extraordinarias, como un maravilloso poeta que era, pero también era un hombre que se destruyó a sí mismo con las drogas y el alcohol, abusó enormemente de su cuerpo, tenía un problema neurológico en los últimos años, desde 2015 andaba en silla de ruedas porque después de una caída tuvo un problema de piernas que ya no podían operarlo precisamente por cómo se había destruido a sí mismo sobre todo con el alcohol, ¿no? Resulta que el alcohol es peor que muchas drogas, no es peor que la heroína o que la metanfetamina o que el fentanilo, pero sí es preferible a otras drogas, como puede demostrar Keith Richards. Pero ahora sufrió una hepatitis, lo hospitalizaron y murió el día de hoy. Es un gran escritor de canciones. Si ustedes pueden oír música en inglés, oigan a Pogues y oigan no tanto la voz tremendamente estropajosa que siempre tuvo Shane MacGowan, sino sus letras y sus canciones que son maravillosas. Entonces, por ese lado, y porque fue una influencia para todo el mundo, mis bandas favoritas de punk celta actual, que son Blackwater County y Rum Jacks, escribieron de inmediato tweets diciendo ha muerto una influencia importantísima en lo que hacemos nosotros hoy en día, en 2023, cuando además el grupo Pogues se desbandó en 2014. Así que pues, un recuerdo para Shane MacGowan, que aunque no me gustaba cómo cantaba, de verdad, la forma en que escribía canciones me parece admirable. Saben ustedes que soy un admirador de las letras, y letras como Dirty Old Town, El sucio viejo pueblo, y El cuento de hadas de Navidad, Cuento de hadas de Nueva York, Fairy Tale of New York, son de las grandes canciones del siglo XX.